Nous disons gros bonjour, bonsoir à toutes les amis levé campé pour nous sauver Haïti. Jeudi, c'est mardi 30 juin 2026. Son plaisir pour notre la cage chaque auditeur, auditrice pour une nouvelle émission. Nous remercions tout le monde qui a suivi nous, spécialement même qui abonné, qui va nous like et de partager. Et nous dit bienvenue avec tout nouveau monde qui va nous pour la première fois. Nous de cette façon quasi porter nous, c'est abonner avec nous. Bah nous like et de partager vidéo, partager dans WhatsApp, partager dans Facebook, partager sur Instagram, partager avec amis ou famille ou tout requitter commentaire pour nous carrer contrôle qui contrôle suivre nous pour chaque fois des informations. Na pote yo pour koto ko la kayu koto chita sou t-shirt bawa na bot toute information na boti mamito pour déplacer ni pour payer ni santa. Mais pas mi grand point cap de l'actualité nous voter dans la zami auditeur auditrice dans pays d'Haïti tout dans wana meto sous même cas Austin Kodjo commandant Bessa qui perdit la ville, une situation vraiment extrêmement difficile pendant ces maintenant. En fois qu'on est depuis hier, il y a plusieurs personnages qui commencent à réagir sur ça. Côté nous, le commandant Guy Philippe, ancien sénateur grand dans ce côté, hier, il fait gros révélation et il a demandé la justice pour faire éclairage pour famille victime dans qu'à joindre justice. Je dis, nous avons plusieurs personnages qui réagissent. Ancien ministre Nader qui réagit, qui fait gros révélation. Nous avons ancien coordonnateur, ancien directeur Anapla qui parlait, Jean-Tel Joseph, et nous avons directeur Anapla tout qui fait gros révélation côté demandé pour la justice faire éclairage sous action ça pour famille victime dans cas joindre justice côté le mettre condamnateur en disposition la justice l'a demandé tout le monde qui doit prendre code dans cas ça faut qu'il prend code pour commandant Kodjo ka joindre justice. Conférence à Nap à bail sur la mort tragique qui passe dans le nord-est, à savoir M. Kodjo, qui c'est un gros chef en dans Bessap dans le nord-est. Nous-mêmes dans ANAP, là nous sommes venus là, tout problème ça qui existe. Qui existe dans le nord, dans Port-de-Paix, nord-ouest et sud-est. Nous sommes allés dans le nord, nous avons résolu le problème. Nous sommes allés dans le nord-ouest, nous résoudre le problème. Je ne suis pas capable de passer sans que je ne dise deux mots pour un petit garçon, un ami, un camarade de combat, un nationaliste dans l'âme, qui c'est Kodjo, le chef de l'opération de la Bessap à Wanamet, qui est arrivé assassiné. Kodjo, c'était un défenseur de la souveraineté nationale. C'était un héros. Deuxième point de l'actualité, nous votons dans les amis auditeurs de Christ dans le pays en Haïti, nous rencontrons rapidement dans l'international. Fois ça, nous déposons pied nous dans l'Afrique du Sud, pour nous partager vidéo ensemble avec vous. Mon proverbe créole qui dit, l'or bab camarade ou prend du feu, mettez pas à la trempe. L'or bab camarade ou prend du feu, mettez pas à la trempe. Ça veut dire, c'est sous la terre à vivre, ça crive 11 amis ou ça crive pourquoi, ça crive voisin, on a, ça crive petit voisin, on a 2000 qui arrive la caille tout, qui arrive petit tout. C'est pas dans le en bas, les à vivre tout, ça crive il qui arrive autour. Mais c'est les cas, nous partager vidéo ensemble avec nous. Nous tout le monde qui a souhaité nous soulever pour sauver Haïti. Si vous suivez nous longtemps, pourquoi abonner ensemble avec nous? Qui sont obtenus? Et si c'est pour la première fois, vous trouvez nous, ou qu'à abonner ensemble avec nous, que n'importe côté information nationale, internationale, nous là pour nous informer. Nous pouvons partager une vidéo ensemble avec vous. Dans l'Afrique du Sud, il y a une population qui vit dans le pays, qui demande avec le gouvernement, avec tout migrant qui vit dans le territoire, dans un délai, un mois pour abandonner le territoire. Il faut qu'on est pendant ces maintenant, de dimanche arrivé lundi, amis auditeurs auditrices gen gros diel qui pété sur territoire ça côté moun sa yo levé contre tout migrant côté yo prend rachmanchet bout de bâton piquois yo levé contre migrant yo entrandé dans gros business craser business et puis battre migrant yo gros diel gros coup de roche tap tiré et nous pourrons faire vivre toute vidéo ça aux amis auditeurs auditrices d'après information gen autorité qui te prend toute disposition côté yo dit yo là pour garantir bien avec la vie moun yo pas là pour mettre des ordres yo mandé pour population calmer li et puis pour et retourner la vie encore amis auditeurs auditrices gen population aujourd'hui mardi qui était toujours près la rue
qui t'a fait gros manifestation, mais fond d'où, des jours qui sont passés, yo bagay yo te vraiment plus dégénéré, yo di yo vraiment calme, mais yo toujours demandé pour gouvernement prendre toute disposition sur toute frontière yo pour freiner volume migrants qui entre yo et tout migrants qui vivent dans territoire yo dans délai yon temps yo doit abandonner. Et m'ta souhaité tout le monde qui vivent dans pays voisin ou même qui vivent dans pays Chili ou même qui vivent dans pays Tonton Sam ou même qui vivent dans pays Mexique, qui vivent dans pays Brésil. Si tout nous connaît dans pays en Haïti, c'est chaque jour à courir derrière nous pour nous faire migrer dans pays monde et parfois n'a suivre même haïtiens yo les arriver dans pays monde yo toujours senti plus à l'aise. Après quand on plus à l'aise passer la caille. Je ne dis c'est vrai au courir derrière mais faut qu'on ait ou pas la caille. Toujours travailler avec une réserve pour les jours que yo courir derrière ou qui compte tourner. Les jours t'attend des bagages yo quoi chavirer ou à geta prendre mal tout ou à aller corps. J'espère que va aider nous partager vidéo ça et va tirer This is a mass. Ekoli Gauteng mass. Au, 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 au. Abanye bangaka bafana bakithi bongisho lapha. Imash match that leading by Gizwe Mkhunu and Amabutho and izinduna zamahostela. Yo, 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 yo. What a people. What a people that come across from Gauteng province places. Yo. Yo, more police! Yes.